Grabe talaga, mga madi, it aton nga narigumok. Pasilang gud nga ano an bisan malasaw-lasaw ngan malagay-lagay, mga madi, ada kay masulong hi Madi Kayang basta may panlamon. Ada kay tungod, mga madi, nga sige na la it uuran nga ano an, ada kay kitaa niyo, mga madi, it dalan, bagan chocolate, mga madi. Sanglit pa man, mga madi, ada kay update niyo yana nga adlaw kay may-ada kita rigumok. Kaya naman, let's go! Hi! Hello, mga madi, mga pare, gud dida la rumamay. Pasilang gud nga ano an, ada kay yana nga adlaw, mga mads, upod ko yana hi Iyam para hit aton baga kakadtuan nga rigumok. Badaw! Ada kay nakita man kamo, mga madi, ano, nga baga nakapurma yana hi Madi Kayang nga bag-o nga karigo ngan mahamot-hamot. Badaw, dida la rumamay. Ada kay simple la, mga madi, it akon yana panul-utan kay maaram gud ako, mga madi, nga it aton aagian yana, ada kay malagay-lagay, mga madi, katungod nga mauran-uran it panahon. Ngan syempre, mga madi, diri kami masulong ni Iyan nga kami la nga duha, kinahanglan namon, mga madi, hin back up. Badaw! Ada kay syempre, mga madi, diri mapaunsi it akon sister it nga hi Amalia nga pirmi nadadagil hit mga rigumok nga ano an, bisan pa iton, mga madi, patron, birthday, tapos, mga madi, ngan syempre kasal. Ada kay kulang na la namon, mga madi, nga rigumok iton padamit, mga madi. Kaupod ko gihapon, mga madi, it akon brother nga amo it nabubutnga hit amon angab ni Iyan pastilan. Ada kay syahan nga bungad, mga madi, makita kamo hit kamalasaw-lasawan, mga madi, nga di pa naayad nga karsada, pira na ka anyos. Asya gihapon, mga madi, it aton gin-agian han nanapos kita, mga madi, nga dinhi akon sangkay. Ada kay asya la gihap, mga madi, it aton kakadian, mga madi, ada kay birthday liwat nga rigumok. Ada kay diri kita, mga madi, matamak hit aton kakadtuan nga rigumok, mga madi, kun waray aton masundo kay makarawod, mga madi, pagsulod, bangin kita pag-usahon. Badaw, dida la rumamay, mga madi, sumulong gihap an akon madi nga mahusay nga Madi Alfie. Badaw, dida la rumamay, pastilan bisan malagay-lagay. Sumulong gihapon nga ano an basta panlamon it aton dupot kakadian. Ada kay standby ani kita, mga madi, mientras may-ada pa naton ginhuhulat nga aton baga upod, pastilan, mga madi, bago kita sumulong ngadto hit aton kakadtuan nga rigumok. Mayong kala, mga madi, bisan ngani hi Madi Ruda nga tikang ha Salvador kanan tan-awan, mga madi, sumulong tikadi, mga madi, ha Maragondon bisan malagay-lagay. Kay siring pa an akon, mga madi, ano, waray dalan nga masirom-sirom basta paglamon it aton kakadtuan. Badaw, mga madi. Bisan pa iton dida, mga madi, malunoy-lunoyan ngan hagna it aton aagian, ada kay waray kami labot, mga madi, basta it aton pagkadto makakaon. Ini nga mga oras, mga madi, pasado alas 12 na hit udto, ada kay magutom-gutoman na, mga madi, pastilan. Ada kay pag-agi namon, mga madi, ngadi hit irigasyon, may nakita na ko nga duduha nga kabron nga nanlulunay ngada hit hubang. Ada kay maupay pa, mga madi, it mga kabron, ano, kay baga lunay-lunay la it ira baga trabaho, mga mads, tapos pagdakop, pangihawon. Ada kay ini nga mga takna, mga madi, it akon baga step in, puno na hin lagay. Pasilang gud nga ano an, di pa ngani kita nakakasangpot ngadto hit rigumok. Mahugaw-hugawan na it akon singkadol. Kay mayong kala ito, mga madi, nga aton gintatarap nga dalan, mahanlasan-lasan pastilan. Ada kay naghihinay ako, mga madi, pagpitad kay banak mabalinas, makakaulak hin di oras, pastilan magutom na. Pagisangpot namon, mga madi, kanda Jonel House, ada kay adi na, mga madi, nagpipictorial na, mga madi, hit ira family, kabugtoan, mga madi, mga kaumangkunan. Ngan syempre, mga madi, hi mother nga nag-birthday hin 50 years old. Ada kay shout out kan mother nga nag-birthday hin 50 years old, hi Mother Licamina. Badaw, dida la rumamay, sana all nakakaabot hin sugad nga edad. Ada kay pagisangpot namon ngadi, mga madi, nakaandam na an amon lamisa ngan hin mga lingkuran. Ada kay ma-relax anay kami, mga madi, bago kita pumila ngan makalamon. Grabe talaga, mga madi, ada kay damo-damoan, mga madi, an bisita ni Mother Licamina, mga madi, han iya birthday. Badaw, dida la rumamay. Ada kay tungod, mga madi, aton binaktasay, tikang, mga madi, aton karsada, tikadi, mga madi, han ira balay, pastilan, ada kay pinamalhasay, Madi Kayang. Ada kay sakto la ngahaw, mga madi, an amon lamisa nga ginpwestuhan kay sapit la, mga madi, hit videoke, masiwangag naman kita, mga madi. Adi na, mga madi, it akon brother ngan syempre, mga madi, hi Iyam pinanggugutom na, pastilan kay naghuhulat kami, mga madi, nga mahuman it pila. Adi liwat, mga madi, nga akon sister, it sige na, mga madi, it aburido kay makuro-kardero na kuno. Balita, mga madi, intrimis la, ada kay waiting kami, mga madi, nga mahuman it pila. Syempre, di kita makikigdudrungan, mga madi, kay makaarawod. Ada kay habang naghuhulat kami, mga madi, nga mahuman it pila, ada kay napapansin ko, mga madi, may-ada nira lechon nga tinadtad, pastilan. Ngan adi na, mga madi, after pira ka minutos nga amon paghulat nga mahuman an pila, finally, mga madi, adi na, nakakuhit na kami it amon baga kakaunon. Tungod, mga madi, nga waray man kami makigdudrungan han mga napila nga bisita, mga madi, ada kay syempre naubsan kita, mga madi, kutsara, tinidor, ada kay magga-gloves na la anay kita nga ano an. Pero syempre, mga madi, okay la iton, an importante makalamon kita kay uho, mga madi, badaw, dida la rumamay, mga mads, may-ada kita lechon. Grabe na, mga madi, nga aton baga sinunsuna hit linamunay hit lechon, mga madi, han una nga adlaw nakadto pa la kita kan Dagara, gindurutan kita, mga madi, hin lechon nga makarob-karob. Tapos yana, mga madi, lechon na liwat. Maupay na ngala, mga madi, nga baga di pa naatakar it aton high blood ngan mag-ul-ol it aton mga tangkoko. Mayong kala ito, mga madi, waray pa nga kita kahuhuman it aton baga linamunay, adi na gindurutan liwat kami, mga madi, hin unod nga lechon, pastilan. Adi man liwat, mga madi, Madi Ruda, waray pa nga kita makalag-o hit tuba nga buraghak, magsusulod ka na hin lechon hit imo silopin nga dinara. Charot la, mga madi. Ngan adi nangahaw, mga madi, it amon ginhuhulat pa silang gindurutan na kami, mga madi, hin tuba ngan hin sagol. Ngan siyempre, mga madi, it aton baga susumsuman, mga mads. Siyempre, diri mawawara, mga madi, ha lamisa habang sige it aton lag-ok hit tuba nga buraghak. Mayong kala, mga madi, waray pa nga kita kahuman hit timo, adi gintagayan na kita, mga madi, hin tuba hit akon brother pastilan. Ada kay kahuman, mga madi, han aton pagtagay hit akon brother, mga mads, gindurutan kami, mga madi, hin ribs nga prinito. Badaw, dila rumamay, malaom-laom. Grabe talaga, mga madi, it amon nga natuba, ada kay matin-away, mga madi, katungod, mga madi, nga kulang hiya hin barok, pero marasa, mga madi. Kadalasan kasi, mga madi, it akon baga natitilawan nga tuba, ada kay maitom-itom, mga madi, katungod, mga madi, nga overnight iya barok, tapos, mga madi, mapait-paitan pa. Nakatilaw na gihapon ako, mga madi, hin tuba nga maipis-ipis. Badaw, dila rumamay, di gud matulon-tulon, mga madi. Waray pa ngani, mga madi, kahuhubas an amon tuba nga ano, mga gindurot. Ada kay adi la, mga madi, gintagan na la kita, mga madi, hin 2 ka litro nga tuba pastilan. Tungod, mga madi, nga sapit la namon it videoke, adi na, mga madi, it akon sister it sige na it siwangag. Ngan siyempre, mga madi, katungod nga adi man kita probinsya, diri mawawara, mga madi, it kuratsa mayor pastilan, mga madi, ada kay ginpadisan, mga madi, han aton birthday celebrant, ngan siyempre han aton, mga madi, bisita gihapon nga sugad ha amon. Ada kay human na kami, mga madi, lamlam, adi na, mga madi, baga nagtatagay-tagay na kami, mga mads, pastilan ginuod nga anuwang. Baga sunsun na la gihapon, mga madi, it aton baga linag-ukay hit tuba, pastilan ginuod nga anuwang, sanglit pa man, mga madi, nabudlot na it aton tiyan, buyag. Waray gihapon, mga madi, magpaunsi an akon madi nga hi Madi Ruda, sumiwangag gihapon, mga madi. Kahuman, mga madi, maghatag hin message an mga anak han aton birthday celebrant, mga madi, waray ko naka-video hi mga madi, kay pati ako naging emotional. Ada kay adi, mga madi, ginsayaw nira, mga madi, an ira mama, ngan siyempre han asawa han aton birthday celebrant. Umuna ngay-an kami, mga madi, ni iyang pag-uli kay mag-e-edit pa ko it akon vlog nga anuwang. Ada kay nanhibilin pa, mga madi, an mga kabayutan pastilan kay an akon sister it baga ginuuging, mga madi, hit daddy-daddy. Katungod, mga madi, nga nagbubunok, ada kay masaklap it aton naagian kay malagay-lagayan. Ginhukas ko na la, mga madi, an akon step-in kay bangin maruba pastilan kay malulunod, mga madi, hin lagay. Ada kay pag-antos, merisi iton ha imo kay maki-birthday ka nga anuwang ka.